بسم الله الرحمن الرحيم. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. 250-нчи гьадис. Ялгъан айтмагъа ярайгъан ерлер. Ялгъан айтмагъа борч болагъан ерлер де бола. Ялгъан айтмаса ярамайгъан ерлер де бола. Нечик? وعن أم كلثوم بنت عقبة بن أبي معيط رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Мен эшитдим Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта туруп деп айта: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. متفق عليه. Ялгъанчы тюгюлдюр адамланы арасында маслагьат эте туруп, яхшылыкъны яягъан адам, яхшылыкъны оьсдюреген адам яда яхшылыкъны айтагъан адам. То есть адамланы арасында яхшылыкъ болсун учун айта. Гьали ону рамкасы болма тарыкъ, о ягъындан, бу ягъындан. Къарагъыз. وفي رواية مسلم زيادة قالت: ولم أسمعه. Мен эшитмедим Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны يرخص في شيء, гьеч затда, ай, ихтияр бере туруп, енгиллик бере туруп, مما يقوله الناس, инсанлар айтагъан сёзлерине. Гьали биз билебиз, гишини артындан сёйлесе, уллу гюнагь бола. Тилчилик юрютсе, эришдирмек учун, уллу гюнагь бола. Яман сёзню сёйлесе, гюнагь бола. Амма уьч затда мен къарадым дей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам енгиллик берди. Не затлар? تعني الحرب, давда. Нечик сёйлесенг де ярай давда. Неге? Алдатмакъ учун душманланы. والإصلاح بين الناس, инсанланы арасында ярашдырывлукъ этмек учун. Гьали бизде наоборот. Инсанланы бир-бирине эришдирмек учун ялгъанлар къошуп, бирден-бир яман сёйлете бир-бирине. Сагъа булай айтды, олай айтды деп. Олар сени шо сюе, сени гьакъынгдан яхшы ойлаша, сен шолай деп турмай деп айтмай. Я, сагъа булай деп айта, сагъа булай деп айта деп, яман ягъын айта. Ялгъан айтма ярай. Гьатта айта буса да яман затны, яхшы, шолай айтмай деп, яхшы ягъын айтмагъа маслагьат учун ярай. وحديث الرجل امرأته. Уьчюнчюсю де, эргиши къатынгишине, оьзюню къатынына сёйлегенде. Ят къатынгишиге тюгюл, биревню къатынына тюгюл, биревню къатыныны башын чырмама къарамай, ялгъанлар айтып, биревню къызыны башын чырмама къарамай, оьзюню уьйдеги къатыны бар чы, шогъар айтагъан сёзю, гьар тюрлю айтагъан хабарлары, оьзюню сюемен, бек тарыкъсан, сенсиз болмайман яшап. وحديث المرأة زوجها, о кепде шу уьчюнчюсюне гире, къатыны эрине айтса да, къатыны эрине айтса да, валлагь, сени сюемен, сен магъа бары да халкъдан арувсан, шо да ярайдыр деп айта. Шу эрникине йимик гире къала шо да уьчюнчюсюне, къатынгишиники де. Гьали къара, نمى десе, тилчилик юрютген бола. Биревден биревге сёзню етишдирген пасатлыкъ учун. Амма ينمي деп ташрих салынмай айтылса, о тилчиликни юрютген яхшылыкъ учун. Англашылдымы разницасы? Ай, къыйышдырмакъ учун. Сонг гелейик гьали маъналарына. Гьали эргиши къатынгъа айтмакъ йимик: магъа сенден аявлу адам ер юзюнде ёкъ. Экинчилей. Амма шолай болса дагъы да яхшы. Ялгъан айтмай герти болса о да. Шолай сюйсе агьлюсюн. Ялгъан айтмакъ аслуда гьарам. Гьалал бола шу уьч де затда. Кёп уллу маслагьат болагъан сари, яхшылыкъ болагъан сари. Бир-бирде ялгъан айтма борч бола, эгер инсанны шо ерде оьлтюре буса. Сен гьали шо ерде тюз затны айтсанг, шо адам шону оьлтюре. Шончагъа да ачуву чыгъагъан затны этип къойгъан шо адам. Сен шо адам айтгъан затны шогъар айтсанг, валлагь, оьлтюремен деп бара шону. И оьлтюрме де оьлтюре. Шо ерде ялгъан айтмагъа борч бола. Эгер ялгъан айтмасанг, мен эшитген затымны айтаман, гёрген затымны айтаман деп айтсанг, сен уллу гюнагь этген адам боласан, оьлтюрмеге себеп болгъан адам боласан, ортакъчы адам боласан. Гёрдюнгмю? Шо ерде ялгъан айтмагъа борч бола. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.